Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out den aña di 2016 pa nos ta un gran honor di hunto cu nos e presidente di ASU. By the way, bon aña pa bo y pa tur bo hendenan Jerry. Pasobra cu 2015 ta trae romba, no laga nos no bay coba riba dje, pero si ban purba preveni of purba di evita situacionnan cu presenta den 2015. Nos a bay pa un time out. Corre cu esaki nos bin bek, nos ta conversando cu señor Jerry Franca. Televidente, danki pa keda hunto cu nos. Nos ta cu señor Jerry Franca, presidente di Arubanse Sport Unie. Jerry, nos a papia den nos introduccion tabata e cuestion di temporada di campeonatonan. Antes mi sa cu baseball ta den su temporada, futbol ta den su temporada, volleyball ta den su temporada, basketball ta den su temporada. Bo sa, nos no tabata bruha den otro, pero awor akinan mi tin miedo cu e ta birando un free for all. Wel, pa cuminsa, Clet, bon aña ainda, bon aña na televidentenan. Si ta berdad cu den e ultimo añanan bo por bisa cu e diferente deportenan ta cruza otro y esaki hopi biaha nos ta ripara cu e ta no solamente pa e atletanan e ta bira complica pero tambe pa e publico. E publico ke atende por ta un wega of nan ke wak algo enton despues diripiente tin un otro ta andando cu tambe ta den mesun fecha. P'e atletanan ta hopi fasioso pasobra cuando bisa tin nos ta conoci aki na Aruba cu e atletanan ta participa na diferente deporte si mayoria di atletanan tin un of dos of tres deporte cu nan ta favorito. Vooral na edad chikitini si y kico ta sosode e ora vooral manera bo ta bisa e edad hobennan si e muchanan no tin mucho cu haci nan ta drenta cualkier deporte. I e kosnan aki, dor ku e kampionatonan òf e trainingnan ta kompliká pa nan, hopi bia e mayornan mes ta haña problema pa hiba trese. Unda bo ta bai awe? No, mi ta bai tal spòrt. No, unda, wanneer? Anto e kosnan aki e ta kompliká e spòrt pa e muchanan i nunka nan no ta yega tampoko riba un nivel ku nos ta bisa ku nan ta, si, desaroyá bon den djele. Anke bo ta bisa oke ya deporte en general bo sa ya e ta algo ku ta manera bo ta bisa ta sosialisá nan e ta hiba nan den otro grupo pero e problema ta sinta e ora ku e nivel di deportenan tur ta keda mas o menos pasobra konstantemente nan ta den un kampionato nan no por haña hungadó pasobra e hungadó ta den un otro kampionato di un otro deporte. Esei tambe ta un problema segun mi ku nos mester tackle lihé sino bo ta bai bo ta bai ta haña ku dos tres liga di kual un ta obsoleto e otro dos ta fortisimo. Sí. Como ta bisa? Locual, loke a pasa ei, a pasa aña pasá. El a sosodé. El a sosodé, el a sosodé. Mi ta kere ei den tambe dirigencia, mi ora mi papia dirigencia mi ke mira abo como presidente di ASE, pero bo tin lo bo tin un grote zeggenschap den dje si pasobra mayoria di di federacion ta bo miembro. Bon, mi por bisa tur tur federacion ta miembro di ASE, no? Pero paske ta pasa e ta un ASI ta e asosiashon di e federashonnan. E bo por tin un manera nos ta bisa un un dicho òf un trese un konseho dilanti si pa e federashon pero e federashon ta liber pa ehekutá e proyekto aki. Mone? Esei ta loke tin ku sosodé. Pero dikon antes si e tabata bai fásil pasobra ku mi ora papia di antes mi tabata papia sigur di un par di aña atras, un par di 20 aña. 20 aña atras, ku e kampeonatonan ta wòrdu gewoon separá for di otro i pum pum awor si un hende kibra e regla ei kiko tin komo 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 sanksi kontra nan? E problema total nos ta limitá na fasilidat e tempu ei. Ok, ok. Ta tin E ta mas sierto fásil kantidat. awor. Awor aki ora bo tin mas fasilidat bo tin mas tereno ku bo por usa nochi desde 90 bin ariba nos haña un kantidat di tereno ku bo wòrdu usa den ora di anochi òf den wikènt ku wòrdu drechá i ademas di esei bo ta haña fasilidat grandinan tambe a wòrdu mehorá kaminda bo ta haña mas posibilidat di diferente deporte i ya bo por bai limitá bo por bai bisa diripiente un bònt òf un organisashon ta bisa un federashon bo ta bisa bo sa kiko bo no mag bo no mag un wikènt bo no mag No, mi no ta bai mi no ta bai pa e wikènt temporada temporada si. Por ehemplo, mi ta bay coy, bo tin Little League, bo tin ABA. I bo tin, awor ki tin Pony League, segun mi tin un otro liga mas, I don't know, pero e tres mi ta sigur, di cual Pony League ta e ta cay den Little League, esun di awa pareu. Awor, mi tin entendi cu nan no ta afilia ni na ASU y ni na COA. Dus nan ta nan ta un liga independiente cu tin su consecuencianan pa desaroyo di beisbol aki na Aruba. Mi ta bisa e bon cla pasobra cu unda cu muchanan hunga cu e meta ta keda gana, bo ta bay tin lesion. Pasobra si Jerry ta un bon pitcher, si e ta un bon pitcher den Pony, ta un bon pitcher den Abe, ta un bon pitcher den Little League. Awor bo ta pitcher djasabra of djabièrnè pa Little League, anto djadomingo Pony League ta wòrdu ta bin, bo team di Pony League ta hunga, mi ke pèrdè, mi ta pone Jerry pitcher. E mentalidat ei nos mester purba kita. Ya. E ta e ta un situacion facioso, berdad. Manera bo ta bisa caminda tres tres liga ta cruza otro, liga no, tres deporte of ya na mesun deporte ta cruza otro den un cierto temporada. Ya mi ta kere caminda e nan dirigentenan mester yega na otro, anto manera ta bisa palabrá, si, pasobra cada un ta independiente den manera bo ta bisa huridicamente cada un ta independiente pa maneha nan situacion. E Little League ta un federacion, ta un fundacion, e Pony League tambe ta un fundacion, bon aba ta un asociacion vereniging cu ta diferente huridicamente, tin un posicion diferente atrobe. Pero evidente nos a un time out cortico así que nos bek cu mas di e situacion di nos deporte durante aña 2015 witando kico tin pa 2016. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku señor Jerry Franco, presidente di Arubanse Sport Unie. Dus, dado momento, Jerry, Dios sigui bek riba lokual nos ta kombersando promé ku break, ta ku komo dirigente, den e kaso si mi ta mi ta eskohe boso ku COA, mi ta hasta inkluí minister aden, e meta mester ta desaroyo di nos muchanan. Pasobra bo no ke desaroyá Muchanan ku ta daña nan kurpa den kualkier ramo di deporte, pero no, esei ta un otro un otro chapitro aparte, pero nos por kontrol'é si. Wak, e manera bo ta bisa e ta un e ta un ophetivo mi ta kere ku nos tin ku tene na kuenta pabia ku loke bo ta bisa ta bèrdat e e muchanan na un edat hoben si si bo abusá di nan manera nos ta bisa uso si. Bo por crea cierto, bo por crea cierto problemanan cu nan ta bay sufri di nan den futuro. Pero no solamente e momento e mucha ta kita cay, pero despues bo ta bay haya cu e mucha su brasa of su lomba of ki ta bay anterior e muchanan ki ta bay keda cu un lesion eterno. Anto esey ta algo cu berdad mester worde evalua debidamente. Mi ta kere nos tin hendenan cu por haci esey. Duna nos conseho, claro, conseho riba e tereno ey y pa nos por sigui dilanti cu un proyecto asina. Bo sa, bo sa, Jerry, mi sa si aba nota, pero vrum vrum cu tin riba caya ta cu tin cierto negoshi going on den baseball. Bo sa, Bo sa, mi ta comprende cu no ta facil pa bo disa como, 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 como dirigente, pero e ta existi. Wak, e ta algo ku manera mi ta bisa atrobe, nos a trese e asuntu aki den parlamento, nos a papia ku e komishon di deporte di parlamento, ku. Bo a trese e punto aki dilanti? Nos a bin dilanti ku e kos aki, nos a papia ku nan, nos tin ku bai hasi sierto follow up nan riba djele den e komishon, nos tin ku bai bèk serka nan ku sierto argumento i algo mas por eskrito, kaminda nos bai pone tur loke nos a palabrá ku nan. Pero e ta un situacion, e ta un situacion facioso, e ta un situacion facioso. E no ta facil, no? E no ta facil. Mi ta bisa no solamente e deporte, mi ta bisa dirigentenan ta haci, pero tambe e empresarionan tambe por abusa di e situacion. E ta un back to back situacion. Kimen tur dos banda y nan ta aprobecha di e situacion di gobierno. Kimen mi ta bisa belasting. Juist, juist, juist. Wanneer e cos ki nos a palabrele, nos a trece dilanti y nos a keda bay bek riba djele. Mi ta contento bo sa tackle, bo sa. Pasobra ku si esei ta meta, bo ta komprende ku desaroyo ta bentá somewhere riba kaya. Bo ta komprende kiko mi men? Manera ta bisa e interes, interes den, manera ta bisa e interes personal, si, ta sobresalí hopi biaha den deporte. Den deporte hopi biaha bo tin e ego di hendenan, di dirigentenan. Anto e nannan ta loke kaminda ku nos ta pega hopi biaha ku diferente problema ta bin. Como dice, como consecuencia di esaki. Sigur, sigur. Televidente, nos ta contento di a tene nos amigo Jerry kinan den e di dos programa di aña 2016. Pasobra ku tin kosnan ku mester wòrdu papiá, tin kos ku mester wòrdu pone riba mesa i tin kosnan ku no mester wòrdu ataká i handle di biaha pa stroba, no pa stroba no, pa evitá ku leshonnan lo bini serka foral nos chikitinnan ku no ta hayando e guia nesesario. Na Puerto Rico nos sa ku un dirigente òf un entrenador di beisbòl pa mucha chikitonan te sierto edat nan mester tin sertifikashon. Nan mester a tin sierto training ku nan por traha ku mucha chikito. Si nan no tin e papelnan ei, nan no ta train un team. Lo ta food for thought pa nos tambe aki na Aruba. Hermano, danki pa bini. Hopi suerte den 2016. Mi ta spera ku bo ka bai nan kuminsá bira tiki score bek den 2016. Danki, hermano. Thank you, brother.